empezamos con las clases de... Ay, ¿quiénes estaban? ¿Qué hacemos hoy? Bueno, van a ser Gran Batman. ¿Saben lo que es Gran Batman? ¡Tan, tan, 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 de Batman! ¡Tan, tan, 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 de Batman! ¿Eso es? No. ¿Qué? Gran Batman es esto. Gran Batman. Gran Batman. ¿Sí, ok? Sí, a ver, dale. Sí. Lo más alto que puedan. Y. Sí, Gran Batman. Ay, ay, Gran Batman. Ay, ahora no, me gusta más el Batman, y Coco, te vas a desnucar, Coco. No tienen condiciones para la danza clásica. No cualquiera baila. Miguelito siempre que su gente no Bueno, se llamemos a los chicos, A ver. A ver, Chicos, pero venga la salgan. primera niña, pero qué linda rubia. Pero miren qué linda rubia. Un besito. Un besito yo. Contame, a esto necesito. ¿Cómo te llamas? Sabrina, Sabrina, ¿cuántos años tenés? 5, 5. ¿De qué barrio sos? de lobos. ¿De Lobos? ¿Y este rap? ¿Quién te ayudó a escribirlo? Mi mamá, ¿Y cómo se llama tu mamá? Ana, Te mandamos un beso, Ana. Un beso. ¡No! ¡Qué buena! ¿Vamos al jardín? ¿Cómo se llama tu señorita? Patricia. Patricia, decime. Patricia, te dedico este rap. Patricia, te gusta cerrar. ¡Qué muñeca tan lindo! Bueno, venga para acá al medio. A luz roja, yo cuento 3 y vos cantás. Y 1, 2, 3. Hola chicos, ¿cómo estás? Me llamo Sabrina, gracias. Con mi hermano más feliz, te busco chocolate y dame chiquitos. Muy bien. Pero bien, a ver la hinchada. Muy bien. A ver, ¿qué se ganó la niña, doña Lechu? Bueno, la niña se ha ganado una baby de agua, una vina y 2 entradas para ir al Parque de la City el 7 y 8 de mayo. ¡Qué bueno! A ver, vos que chocolate y a jugar con todos los Por juegos. supuesto. 40 Vení, juegos. mi amor. A ver, hoy se le cayó. Vas a abrir, a ver. Pero venga, pero qué muñeca. Pero a ver un plano, miren qué look, qué sexy. Pero miren, parece reina. Qué linda que está. Se parece a mi hermanita reina. Besito, muñeca. Cuéntame, ¿cómo te llamas? Marina, ¿Cuántos años tenés? 5, 5. ¿De qué barrio sos? de baño Montecarlo. ¿Y este rap, lo escribiste solo o te ayudó alguien? ¿Quién te ayudó? Con mi mamá y con mi hermana Paul. ¡Ah, al colegio! ¿Entre todos lo hicieron? Escuchen, ¿vos vas al colegio? Sí, ¿Cómo se llama tu señorita? Aide. Aide, decirle. Señorita Aide, te dedico este rap. Aide, te dedico este rap. Muy bien. ¡Qué muñeca! Bueno, al medio, a luz roja, yo cuento 3 y rapé a la niña. Y 1, 2, 3. Mi nombre... Ay, no, primero sí. Me equivoqué. Porque iba a hacer con música. No importa. ¿Con música es? Sí. ¡Con música, Tano! ¡Mandale música! Y... Ahí está. Mi nombre es Marina. Me gusta cantar. Me gusta la vida. Y voy a cantar. A ver. No me acuerdo mucho. Hola. ¿Cómo sigue? A ver. Me gusta la vida. Y voy a... ¡Cantar! ¡Muy bien! Pero vino muy bailada. Otra, no se puede repetir, no podemos repetir. A ver, ella sé que es una genia, pero ella no puede repetir una triste. Acá llegó Luciano de DBN, espero que traiga el compact disc para, bueno, a ver, ¿qué se ganó la niña? Una baby de agua y una cena. Muy bien. Y las dos A ver, delgaditas. aquí viene Ivancito, mi amigo Iván con Igancio. ¿Es amigo Igancio, Iván? Muy amigo. Muy bien, venga para acá, Iván, venga para acá. Yo sé que te llamas Iván, pero contame, ¿cómo te llamas? Decí de nuevo. No me sé cuál es la almohada. Iván, ¿cuántos años tenés? 3. 3. ¿Vos vas al jardín? ¿Cómo se llama tu señorita? Paula y... Paula, ¿Y? Verónica y Adriana. Le mandamos un beso a las señoritas, un beso, un beso. No. Yo cuento 3 y rapeas, Iván. Dale, yo me quedo acá con vos. Y 1, 2, 3, ya. Hola amigos, estoy seguro que no sabes que soy un nenito pequeño, vine al bosque con 6 años y
Bueno, y Gancio. Un escarabajo. Y... Un dino. Y... Un cazafantasmas. Vengan, chicos, vayamos todos juntos. Hasta el próximo bloque. Música, Tano.